Tinapalabas, nupay saan aragbaligit ti amo ni Amelia iti dakes sa panggep na kenkwana, saan na analiklikan tinangay ay iti bagina. Inanandi ngay mat ni Marinel agayem na, kat imbaga na at tulungan na. Kabayatan na, kimarkaro ti paragbisyo ni Rading, kat insangpet na payan ti babae na iti balayda. Gapoy ti dayta, ad-addan ngay madayo tirik na ti anak na. Ita papagayam, at tutituloy ti makalawas apakasaritaan arapauluan. Iliw ken arapaap. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Forever in my heart, I need your love each moment of my life. Nailo ka tiri daw iti silid ko. Iti monyo. Iso ti sumrag. Saan kong kaya man ay trangka? Amelia, yes. At kasi ka, kalikagom siya. Tarupam, saan ka nga umasinag kanyak? As I promise you, I will get much money. Just do what I want you to do, okay? Ayop ka talaga. Sige, umasindag ka pa'y tasana ka mabuti nga mang pataykan ka. Ulit at siya, I'll give you much money. Just do what I want, okay? Ayop ka talaga. Sige, umasindag ka pa'y tasana ka bumdi nga mang pataykan ka. Salpag sika. Sige, ti salpag. Pumanaw kan. Maganda, nagpicture kayo. Asero te dulsok sa black. Sika. Man nakibiyang sika, ha? Diyak ipalubo sa pagkaramidang itidagas ni gayim ko, Mr. Lee. Kunak man o nasingkot ka. Santa Final Pass, Amelia. Saan mi nga ipalubo sa maaramid mo, tikay-kayat mo, Mr. Lee? Ireklamo da ka kadagiti pulis. Ateo alaminan, hata. Roteo kahit naktakas mapasamak. Aramidan mi. Tauray katulong kami lan. At dakalintigan mi amang ilaban iti bagbagi mi kontra kada kayong abusadong amo. Salpak kayo, salpak. Amelia, kanyat na po simakid ka. Papatayak ti demonyo. Saan? Ad-adado magpili parikot. Madaksan ka. Naimpaglakid din tayo malatiwak dito kondo ti amo. Oh my God, eksakto. Nakapagpakada ka dagiti amok. Sige. Ang pakada tayo iti konsuliti Pilipinas dito ay. Baring matulungan da ka. Saan ko na kayo ti agtrabaho? Marinel, mabutang kaya't kung tiyagawin di dya Pilipinas. Di ka agdanag. Agkarara ka kiti. Saan na ka ang baybayan ti Diyos? Patib ka rin di pakinakam mo. Wen, gapuman lang iti anak ko. Ulitat, Mare. Pakawanan na kuma. No saan ka nga naiayaban dito'y? Saan ka kuma na irubo akastoy? Saan? Nagayatakmat na ito'y. Diyos ko, ipalubos mo ka di ang makasubli akpay ka nang itipat-pat gagitibihag. Ay, asidagtan iti opisina papananta. Patsik ka matulungan da ka. Awan pa'y tikit mo. Ngam amok, matulungan da ka. Tinapatag, nakapagpakadak mo't anasayat ka dagiti amok, Amelia. Anyaman ti mapasamak. Tulungan ka. Nagimbag kalakit din na gaya. Awan sa baling nagtitinulong no saan ada tayo. Data. Kitahan tano niya tinasayat nga ramidin ta. Tanong matulungan da ka bumirog iti sa baling nga amom, nasay sayat pa'y. Kasta ti aramidam, kayat mo? Saan ko nga mo? Ngam itikas dyan ngay naramid ti arsab nga mo. Kaslamang butang ako. Maawatan ka matkiti ah. Uwin, ang mga nubalasubas tumatlang ti matumpunga ka mo.
Apok, anta ka pailaang dito eh. Unak nunapan ka nag-iskwelan. Madamdama, Lola. Apay nga ta, Lola. Anya day ka? Awan mo't lang ang awag ni Nanang. Apok, Madanagan ak una yan, Lola. Amang ano anyakit di tinapasamak kinkwanan. awan mo't nga ta, apok. Nalapi, abi sila ang ninanang mo. Unong saan, awan lod na. Nasaya at laang no kasta tigapuna adi makaawag, Lola. Diyos ko, tarabayam ko man ni Nanang ko. Saan mo abaybayan? Uwan, apok, agkararagta. Dayta ti kaimbagan nga aramiden ta ita. Ilisin ako maitidakas wenno paggad ni nanang mo. Ha? Visit. Bakit itikas to eh? Yang kata tinapaspasamak. Tadi merlas mang pwedeng dia babae. Talaga din sa mo nagsubli di balay. Gapo ka di tawanan dak kalagatan. Mayawat ko keng kuana. Anda ka di kasta babae. Kalpasan maalaan na kay ti kwarta katawarin may tid mo talawan na kan. San ang mabalin na panawan naklatan. Sa baling amin tagparparik na kanya. Payman. Apayan talipatak. Kita ekman dagiti kawas na iti kabinet. Awanan dagiti kawas na dito eh. Anya ti kahit asawan na ito eh. Pudno a pinarawan nak. Makita na. Sa langag parparagan kanyak, tadakdakas ti mapasama ka. Sana mapalinda ito eh. Apa ng loko na kanyak. Naimbag ko ma. No saan anamuan ni Amelia. Sakit. At dapat na ti katugang kasumang kaotro. Sakit sana sumagpwede ni ti balay ti anak ko. Pangalak pa iti kwarta kita. Bistir ka suyabiyag. Nung sana mabali na matayak latan iti bisina. Saragag ni Mark. Amok nga dala ti patulod niya milyaking kuhan. Kitday jay mo't nalaing ababay. Impay-paysunan san disanan ngagsubli. San amapalin na siyak tilukunda. Mapayakas to eh. Madus-dus aksamat din. Girl, I need you. I need your love. Mabit lang, Mark. Apay nga adda kayo manan. Anya manan ti masapayo. Agdawat kayo manan iti kwarta. Awan maitod ko kinkalakay. Sumaldenggan. Ang mga no papispisang kabay. Talaga di kay makarik na itibain. Talaga ang nagdakas ti ugali. Sumardeng ka kunak. Lading itak kunak manan. Nagbali na kakastoy gapo iti kinadakas yung ama. Ken, manglilipot nga asawa. Tanaaramid yu pa'y aguliban ni Nanang. Sumardeng ka kunak. Di naksidiran akasta agsipot ta anak kalaang. No da karbangan nyo kas ama. At damot karbanga kas anak. Awan kayam.
Anya timbagbagayo kini Jane apay a pimmanaw. Anya ko matibibiyang ko iti babaem. Ha? Pimanaw nga tan. Taawanan maitid mo a kwartana. Mamwakla nga day naramid mo makitam. Agason detang aramid yo. Napatpatagpay dahi a babae yo. Ngumsyak nga anak yo. Gapo iti dayta. Addan tigurak ka na kayo. Nay, nagturad kalakit din nga umay mang sungsungat iti apukok. Anyat masapol mo aya. Pimanaw ka no ti babae da. Katsyak ti pabasulan da, Lula. Anya nga mintimbagbagam keng kuana. Awan! Anya ko ma. Taasino kumamat ti makaanos amakidin na kada kayo. Kat awan matrabahom. Kan agbisyo lang ti amuyo. Anya? Saan kayo ang makagura? Tapod no ti bagbagak. Husto dayta nga ibagbaga ti anak mo. Talaga nga awanan ka itibain lalaki. Ha? Sino kumati makaanos kan ka? Malaksid abartag ka. Sugador ka pa'y. Awan pa'y trabaho. Mangnamnama kalatan iti ipawit di nakakaasay nga anak kao. Nagadulakit din na sa uyo. Mamwaklangad na pa kainaigan nyo iti papanaw ni Jane. Ha? Nang runaking kamark, agsagana ka. Anya? Kat? Anya teramidam? Ha? Ang urag tupay lakit di talulod mo. Anya? Pumanaw kan dito'y. Saan may akasapulan ti tao akaskan ka? Pumanaw kan! Ang mga noan niya pa'y taaramidak maninkan ka. No, umawag ak iti polis, ta ibagak nga umay ka mangriribaw. Wisit kayo talaga. At danto aldaw yung kanyak. Nalabusan ti aramidin ni tatang Lola. Ay na, saan ko nga mo? Tanakarkaro man ti kinadakas na. Kasla dinak pa yung dayawa na katugangan na. Kagura ko ni tatang Lola. Sobrang ti kinadakas na. Apok. Ninanang launay ti kaasyak. Kun madalaga na. Amang ano anyamot ang tinapasamakin ko na. Ta saan tan ang makontak. Sipod na amuan na. Ang nagisangpot iti babae ni tatang. Saan na makontak? Won nga rod apok. Madanagan ak unayan at talaga, Lola. Saan ka de nga dati Facebook na? Adda, Lola. Saan mo nga gun online? Ay, sapay la ko matawan dakas anapasamak kan ko ana. Di nalangan masangot ti umawag. Saan ko nga mo, Lola? Makarik na iti danag. Saan ka makaid na? Saan asumi na iti panunot ko ni nanang? Saan laang asika apog? Uray siya. Nalausan ti dandanag ko. Ngamin, husto ti kinunam. Sipod na amuan na ti inaramid ti amam. Saan tan anakasarsarita ni nanang mo? Girl, I need you. I need your love. Dahito ilagan arak ti makatulong kanya. Babanda ito eh. Malipatak iti apag kanito ti parikot ko. Talaga saan na nagsubli pa ni Jane. Kat ti kadaksan. Naamuan niya milya tinapasamak.
Awanan karga ti botilya. Sa payawan may gatang ko. Awan mo tin mang pautang kanya. Diyak maawatan ti bagay. Agpigar-garak no diyak makainom iti arak. Anya na ituhin na makaspasama kanya. Wisit na talaga. Katimot na laing ang katugang kabiyangot. Saan lang nga bakit tamangan mo tutupakon? Kaasimot ti apukok. Awan lang arudan ti inana. Kastapay ti trato ken kuana wenno aramid ti amana. Irresponsable at talaga. Iring paskon dagiti obra sakpay amapanak ijay tsindahan. Amok nga aramidin dayto ni Markinton sumangpag nga agapu ijay pagadalan. Naimpaglaangan tanasingpet nga ubing ti apuko nga uray lalaki. Unay lakit din agasgasat na aya iti amana. Irresponsable la unay. Ay, ket ti anak ko nga da ijay abroad. Kas ano nga tamot ten ti kasasaad na ita. Manon alawas nga awan-awag na. Sipud day ti panakaamuna iti kaadat babae nga insang pati asawa na ijay balayda. Saanan nga mawawag? Awan ko maamot ti dags anak pasamak ken ko anak. Diyos ko, taribayam ko mati anak ko. Ada umawawag iti cellphone ng iba't bati da pang kontakan kada kami. Saan mo ta ni Amelia? Awan mo't agparanganagan. Ay, sumbatak latan. Ay, hello? Nanang, ni rading na ito oy. Anya man ang tibagam. Talaga ka di adi ka sumardang amang rang kada kami. No ni Mark ti masapol mo, awan, simra kiti pagkadalan da. Nagpatulong ako makada kayo. Masakit ang katawan po sa kwarta. Saan ka man namang loko? Amok daytan nga style mo. Awan kwartam. Ay, uwan naibos iti bisyom. Awan lang arudan trabahom, sugador kas kada barteklat amom, agbabae ka pa'y. Nanang, pangasiyo ko ma. Awan bibiyang ko ken ka. Nalabit, day tantidusam, gapu iti aramidam, ken inararamid mo iti pamilyam. Nangruna ti pananggulib mo iti asawam. Pakawanan na kuman, nanang. Pakawanan? Narigat ako na dati saan amamakawan, ngam saan ko nga amo, no mapakawan ka iti dayto nga inaramid mo. Hala, di ka kuman mangriribok pa'y. Ay, apa. Awan ganas ko ang makisarita iti dayjay at tao. Awan serbi ti bagbagana. At dapay laang turod nang agpakita wenno umawag. No nasaya at kumanga asawa, isu ti agsapol iti trabaho. Ken saan ati asawa na ti umadayo tapno manggad. Hangam ala, saan abali kumaakastan ngam tay nagbiso sa nagbabae pa'y. Imawag kada kayo dahi alakay, Lola. Wern, agkit-kit daw iti tulong tamasakit ka na. Saan asyap tilukon na.
Amok, amay sa maninday taapan ng loko na kadata, tapno makadawat laang iti kwarta. Saan yung ikan, Lola? Husto ti kunayo. Pangloko na lang data. Amok, apok. Saan kang agdaanak? Saan akapaluko kinkwana? Uwan, Lola. Ngam ni Nanang. Apay matan, nga awanan ti awag na. At nakadinda ka sa napasamak kinkwana. Apok. Uwan, Lola. Talaga adi mapunas ti danag ko. Sapay la ko, ma. Taawan da ka sa napasamak ni Nanang. Dakkel ti kaasi ti apo, apok. Saan talata asardayan dagkararag? Uwan, Lola. Awan ngamin manaknakam ti amak. No apay kitding adda kakasta. Idi pailaeng apok. Saan kon akayat nga iso ti mga asawa kin nanang mo? Ay ayaten na kanuunay. Gapo iti dayta. Siyak ita ti agsagsagaba. Awanan ti parikot, Amelia. Makaawid ta niya Pilipinas. Kunamat ngamin, asaan mo akayat nagtrabaho dito eh. Isa pula na kakumayti sa bali nga employer. Sanan, Marinel. Napabot nga na kon. Maawatan ka madket di ah. Agyaman hak, Marinel. Kunaknusan ko na makita ti pamilyak. Adda ka asi ti apo, kunakmanen. Basta saan mo aliwayan ti kumararagkan ko na. Saan ko nga amuno niya ti banagag? No nagbalig ako maitidakas a panggap kanyak dahi dyan nga ayop. Saan na balik? Saan mat ang nagbaligi? Agal igagawak. Numalagip ko tinaramid na apanagpanggap amang idadanas kanyak. Kasano lang nga no nagbaligi. Hala, lipatan daytan. Di napatag, makaawid ta na di Pilipinas. Makadenatan ti patpatganta iti biyag. Wen, day talaunay tinkarkararag ko. Bayat ti kadata dito'y amang ururay iti tulong. Wen, katay ko na kon. Manang haasi ni Apo Diyos. Anong saklaagan ti agtrabaho? Wado sumapol iti panggada kaya lugar tayo. Uray katulong matlaang wano anya pa iti ta. Wen Agbiag kami mat nga ta iti anak ko. Tawan mat namnamag iti duldog nga asawak. Ay, ibabain at ibiro ko. Amelia. Nalapit. Pasat da ito iti panuubok ti Diyos kanyak. Mabalinawagas pa iti apo da ito'y. Tapno madan na ak ti anak ko. Awan kadit sirek mo ita, apok. Awan, Lola. Ada activity sa ije pagadalan mi. Isu Iso sa anak arumar, Lola. Nasaya at nga raw tapno makainana ka mo. Amok, amariribukan ka kinanang mo. Sa ti panagadal mo. Uwan nga rod, Lola. Ninanang ko launay. Ada umawawag, Lola. Kita apok, ang mga nuninanang mo dayta. Saan mo't anak kapunbok? Wano? Awan nagan na, Lola. Kung batam latan Amangan mo't nun nila kay Rading, Lola. Saan mat nga ta? Imbaga ko, adimang riribo ko. Sungbatam latan na po ko. Uwan, Lola. Hello? Mark, anak ko. Nanang? Agyamanak ta nakaawag kayon. Nalausan ti danag mi kini Lola. Kumusta kayo, Nanang? Mark, saan ka nagdanag? Di kay madanaganan ka ni Lola. Tainton bigat matlang. Ada akong dita Pilipinas. Agbayso, Nanang? Sumangpot kayon?
Wan anak. Ala, kastapay kat ni nakiawag akla ang iti cellphone ni Ninang mo Marinel. Bye. Bye, nanang. Nimot gayam nanang mo, apaw. Uwan, Lola. Kat sumangpot ka nun. Anya? Ne, nagbiitan. Awan pa'y matdo atawan na ngay sut amok a kontrata na. Anya, tinapasama. Hello? Ha? Nanang? Agyaman na nakaawag kayon. Nalausan ti daanag mi kini Lola. Kumusta kayo, nanang? Anak, saan kang agdanag? Di kay madanaganan ka ni Lola. Tainton bigat matlaang. Ada akong dita Pilipinas. Ha? Agpaiso, nanang? Sumangpot kayon? Wan anak. Mala, kastapay kat ni nakiawag aklang iti cellphone ni Ninang mo Marinel. Bye. Bye, nanang. Nimot gayam nanang mo, apaw. Uwan, Lola. Kat sumangpot ka nun. Anya? Ne, nagbiitan. Awan pa'y matdo atawan na nga isot amok a kontrata na. Anya tinapasamak. Lola, Anya ti kuna ni nanang mo. dayjay nga rod, Lola. Sumangpot ka nun. Kat mabalin nga enton bigat, kat adan. Sa anak laki di ngagbidot apog. Ada problema ti inam. Uwan, Lola. Ngam di na matimbaga. Inton sumangpot ka nulaangan. Saan ka nga ruden nga agdanag? Uray kat kunana sumangputan. Ngam sa anak ang makaid na, Lola. Anya nga ta tinapasamakin ko, ana. Anya tinagbalin aparikot dayjay. Urayan talaangan asumangpet ni nanang mo. Taisun to ti mangibaga no anya dayta. Tinapatag kat sumangputan. Saan na mabalin na gastoy haklatan? Ipamuspusak di pagbiyak ko. Saan ko nga ipalubo sa matayak latan ni Dibisin? Abaya kastoy tinagbambanagan ti biyak ko. Pinanawan ni Jane idewan may ko kingkuan na kwarta. Ita kaguran ak ti anak ko. Kastamat kan Amelia. Uray ti katugangak. Medyo mayatan tirignak. Nukas tarong warak. Umasidigak kadagiti gagayam ko. Agkidawak kadakwata iti tulong. Nakiti sinalbaga. Nagiti awan serbina ama ko na agagayam. Idi. Nakasaysaya at na kanyak. Idi adda may parabor ko kanakwada. Naglukay ti ima kamangdad no adda kidawan da. Adapay kat utang da kanyak. Gamita siyak tagkasapulan. Sandakon nga mamo. Kadurmundak pa'y kitin gawiti langhak adulpot. Ay, agyaman ak. Kamautsyanan na. Nakaawid tan dito Pilipinas. Wan Marinel, katagyaman aklauna ay. Ay nakakunak no saan ako na makasubli dito'y Pilipinas. Nangaruna iti sidong dagiti patpatag ko. Ti anak ko. Kunak no dya akon makita. Wan nga rod. Ay, jak mawatan ti bagik. Kasla maulaw ka jak mawatan. Jetlag mo siguro daytan.
Ala, mapantan. Agtaksitan ang mapan iti terminal tibos nagpailukos. Wen, magagaranak ba't na makadanon di dyan lugar tayo? Saan lang asi kamare? Uray syakmat. Ay, agyaman ak unay kan kamarinel. Nagdakkel ti sakripisyong kanya. Mamin ano aya asawam ti kasta. Saan mo na pampanunutan pay? No saan agapukan ka? Sa anak pa'y anak kapanaw iti balay day dyan arsab. Ang mga noon niya pa'y kit din at inaramid na kanya. Kuno na aramid ko ba't kankwana. Dayta kamanen. Ang mga no napatay ko siguro kat nabaludak batan. Ay na talaga akit ko manadyak makita ti pamilya. Nangro na ti bugbog ng anak ko. Ala. Gusto daytan, saan mo na pampanunutan? Tinapatag, at datan dito Pilipinas. Ay, hawan pa'y lat makatawan ko. Ngam nagawid akon. Kasano pa'y ti karik iti anak ko nga aramidag amin akabaalak amang ipaikan kwa na iti nasayata masakbayan. Ay, kasano pa'y ti arapahapnan. Ado, ti pamuspusan. Ay, ala, tinapatag, nakaawid kan kunakmanen. Hada kagaya mo na po. Nalpas ka din ti klase. Wan, Lola. Apo. Apay nga umisong kayo, Lola. Amo ka. Excited ka iti isasangpat ni nanang mo. Siyempre, Lola. Awan ka di pa'y awag na po. Awan pa'y nga rod, Lola. Alang nga rudin. Urayan tan Sumangpet tulatan Mailiwak lao na yun kininanang, Lola. Uray no awan pa'y makatawon ng awan. Saan laeng asi ka apo? Uray siyak Di ko nayo. Apay nga taakil at isasangpat ni nanang ko. Saan ko nga ron nga amo apo? Ang mga noadda na aramid na abasa uliti amo na. Marinel. Amelia. Girl, I need you. I need your love. Ano lang nga oras, at datan to na jiluko sa Amelia. Nang runa kat saan mo't unay nagpick-pick up ti nagluganan ta nga aircon. Wen, kat pasensya ka na. Napirwisyo ka launay gapo kanyak. Day tamanan, makauma ka. Day talasang kay bagam. Saan mo't amabali na baybayan ka, ha? Nang runa kat kadwa ka anapan ijay. Kan, siyak ti nang i-recomendakan ka. Siyak kit di hati pasensya am. Jak amo akas jay day jay nga inchik. Wen nga rod Isu siguro nga wan agpayag ka katulong da. Wan, iso nga wan rin magkapagdanagam kanyak. Kasmanan ita. Imbis nga agdiretso kan ijibalayo. Itulod nakpaylaan. Hapo aya, manumot la daytan. Uray kit agin na si dagmat laang ti baryo tayo. Agawid aktumat Ay, nagadunti na aramidam para kanyak. Jak amo no kasano makapagsubalit akken ka. Manipod nag-aplikarak kan agin gaita. Dahito kitya tao. Dagulit ka. Asino ko matag tinulong no saan adata? Alakit din, tinasaya at rumidip ka. Guston to, makadanon tayo ilokos. Sa anak ka makaturog. Ay na, mailiwa ka talagan iti anak ko, kan iti inak. Wan gayam, aguray ka man. Sa dino ti pagdiretsuam. Ije balayo, wano ije balay dananang mo? Iti balay dananang. Tanga ije matan nga gigan ni Mike. Okay. Wan matkit di Ngam, anya nga iti ramidam, nagkita kayo iti asawa. Ha? Oras ang maamuan na asimbangput ka, sigurado. Dano na nakalikit ije balay dananang mo. Loita, awan pa'y lang ti amok nga aramidan. Ngam, gapo iti inaramid na panang isukat kanyak. Nasaysaya at no agsina kami.
Aniya? Adda kayo manan. Imay kayo manan dito'y balay dalula. Siguro, nagpauit mo tenti naman niya. Babaling ka din kanak o regatang ko lang iti kanak. Apay adi ka nga minagtrabaho. Nagdakkalan kayo akar ni ako na ni Lola. Nagkalaskid din di pa nagsasaom. Bastos ka. Nagbali na kakastoy, gapumot lang kada kayo. Ulit-ulitam. Talaga mat. Day tadakas nga ugali yo, tiga puna, ang nagbalinak akastoy kada kayo. Anya? Kung saan yun anam namaan pa, iti maala yo kininanang tasumangputan. Anya? Ang mga noad dapay kit din iti dalan na nga agpailokos. Apay ka no asumangpet, adi pa'y nalpas ti kontrata na. Saan ko nga mo? Talaga kit di asadot tinam. Anya? Sadot ko na yo kininanang. Isupay ti ibagayo asadot. Talaga man. Kung di abroad, di na madlagayang maanusan. Amuyo ka di ti sasawin nyo. Saan ka di ada kayo ti sadot? Anyat ko nam. Talaga man. Nga isumot tinangiduron kinkwana. Tapno mapan paadipon iti sa bali a lugar. Tano adda ko manakam yo. Da kayo ti mangisakad iti biyag tayo. Sumardeng ka man, Mark. Napan nagsakripisyo, gapo ka na kayo. Imbis ko maadak kayo ti agsapol, iti panggadan nyo. Da kayo mo ti mangururay latan iti kaninyo. Nalaing kalaw na yun. Jack tulungatan makatipul ta matapis ka man rin. Day talat paglaingan nyo. Ngam day to'y nga aramidin nyo ita. Kat Jack to malipatan. Anya? Awan serbiyo nga amakan asawa. Irresponsable kayo. Sumardeng ako. Saan nyo akayat adang ganda kita ibagbagak tagbay so amin? Mapasugyan kayo. Ay na. Jack tulungatan makatipul ngagpaisutak. Sige kabilang dakpay ta makita yo. Laglagi po nyo. Naireklamo kayon iti barangay. Ay, anak ko, agyaman ang tadakan. Wala nang pagyaman ako na iti Diyos da ito ay. Nanang ko. Nalausan nga iliw mi ni Lola. Nakarkaro kanya anak ko. Aywan gayam, kadwak ni ninang mo Marinel. Ay, nanang, ni Marinel. Ay, Kumusta kayo, Nana? Agmano akman ninang. Kasya na ka ti Apo, Barok. Ay na, talaga Barok, nagwapo lakit din ti anak mo. Ninang. aguray kayo man. Anya ka di nga agpay so tinapasamak kada kayo aya. Takla at deto nga isasangpat yo. Nangrunakan ka, Amelia. Di pa'y nalpas ti kontrata yaw. Ama, kuha nanang. Ay kin, agyaman iti panangitulod mo dito'y kumare, Marinel. Awan anyaman na, Nana. Saan ko ang mabalin na baybayan ni Amelia? Un kayam, tinasaya at aginana kayo pa'y. Nawati-wati biyahe yaw. Mabit lang, Lola. Mangisagana kiti pagpalamiis tayo. Alaman na po, takayat kong agsasarita tayo madamdama. Girl, I need you. I need your love. Kasta tinapagtang ko, nanang. Unay laki diti kastanak ko. Tiyam mo kagad. Sa anak pa ikit na makasublya si Bibiyag. Tano nagbalig iti dakas agagam kanyak ti amok.
Ang mga napatay ko, uno nagpakamatayag. Diyos ko, pagyamanan tayo laangan, ta nakasubli ka asi kakarad ka, danak ko. Day talaunay ti pagyamyamanak nanang. Nagdakkel ti utang ko na imbagan agam ka ni Mari Marinel. Tilak pulos binaybayan. Uwan nga rod, anak ko. Pudnoan anos da. Nga sabali ti aramid ti lalaki nga amok. Naminto dara sa pinagpanggapan nak. Anak? Wala nang. Nasa isaya at pa'y kuman asaan ka anap-napan ijay. Dandani ka na isagmak. Gapulang iti ayat ko may payak iti nasaya at amasakbayan ti kakaisunang anak ko. Tawan mo't apulos arapap ti amana. Ibturak ko maamin nga iliw kan rigat para iti arapap na. Kasjay mat tinapasamak. Nakatumpungak mat iti demonyo nga amo. Mala. Nalabit nga da sa bali a plano ti apo para ken ka. Pagyamanam laengan kasaan ang nagbaliki ken nakasangpet ka ang nakaradkad. Ken ayat ko laeng nga madayo iti awan sirpi na asawak. Ngala. Ken kumanarag ka iti apo. Kidawem ti panarabay na ken ka. Anyaman ti arapaap mo para iti anak mo. Kabaelamat nga tanga isakat nga uray dito'y kalaengan. Tinapatag, madinaam ni Mark. Mark, anak ko. Nakakaasi kayo, mat, nanang. Saan, anak? Di na kasyan. Saan tayo kuman nalagipan tinapasamak? Pagyamanan tayo lang, tasan ang nagbaligi day jay nga ayop anang idadanis kanyak. Tano kastaman tinapasamag, ang mga napatay ko kat nabaludak. Uwan, nanang. Ngam nasakit laon ay tinakam ko. Taadda kayo igiaborot ang nagpaedipan ken nagsakripisyo. Idintoan ni tatang. Adda lang ditoy ang nagpapaimas. Anak. Nagbisyo. Kuti kadaksan. Nang isang putpay iti babae. Iti balay tayo. Iso akagurgura kon, nanang. Amom ka di, anak. Uray iti dayjay laang akabayag ko ijay. Nalausan ti iliw ko kada kayo kanilolam. Dandan ni Jack kabailan nga ibturan ti iliw ko. Kasta unay asakit tinahagam ko. Idi na amwak ti aramid ti sa irong amam. Nanang. Agpay so pasig nga iliw kan ladingit tinapaspasara kay Jay. Tuok. Gapo iti trabaho kan panakataghabo kay Jay. Nagbalin ka nga inspirasyon ko. Sikat nang patibker itirik na kan panunot ko, anak. Nanang ko. Laglagipon ko mga anak. Gapukan ka. Makapagsakripisyo ak. Nga uray kay papananti ipapatay ko. Anyan ang nagtanok. Di pa nang ipatagiwan niya, nanang. Ngamti amam. Awan sir-sirbina. Pudno, nanang. Iso alading itak. Ngambyak to pulos mapakawan. Anak. Uwan, nanang. Awan serbi ng ama. Kuna ni Lola. Dakas ka no ti saan ama makawan. Ngam itigas jay nga inaramid ni tatang kanya. Kada kayo. Kagurgurak nga uray isut nagtaudak.
Anak ko. Wan nanang. No apay nga isupay tinagbalin nga ama. Aniya, ti kaadam ditoy. Namuak ti kaadlan ni Amelia, nanang. Saan nyo pa yung bakpaka mo kanya? Asino ka kumaita pang ipakaamwak? Nanang. Umanaw ka kidin. Awan karbangam iti anak ko, kalpasan apam masakit lang timpapa ay mo kenkwana. Sana ka pumanaw. Ngaoray niya pa'y taramidin nyo kanya. Kasarita ko man ni Amelia. Pumanaw kan! Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Pastor kanyo, nanang. Kaya't kung agsarita kami, iti maudi agundaway. Sumrag ka. Agyaman na ka. Saan? Ma'am, Di naksagidan. Amelia. Nanang, mabalin ka ni. Panawan da kami pa'y. Kaya't kuada kami laang kagsarita. Namuak ti kaadlan ni Amelia, nanang. Saan nyo pa yung pakpaka mo kanya? Asino ka kumaita apang ipakaamwak? Nanang. Humanaw ka kidin. Awanin karbangam iti anak ko, kalpasan apam masakit lang timpapa ay mo kenkwana. Sana ka pumanaw nga oray niya pa'y taramidin nyo kanya. Kasarita ko man ni Amelia. Humanaw kan! Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Pastor kanyo, nanang. Kaya't kung agsarita kami, iti maudi agundaway. Sumrag ka. Agyaman na. Saan? Di naksagidan. Amelia. Nanang, mabalin ka di. Panawan da kami pa'y. Kaya't kuada kami lang kagsarita. Anya ti masapol mo? Nag-alastar kami mo. Si Mangput kagaya mo, nagdiritso ka dito balay na nanang mo. Sa dino ti kayat mo pagdiritswak? Adamot balay tayo. Saan ka nagdanag? Awanan di babahingin sangpat ko. Awan bibiyang ko nga oray agden na kayo pa'y. Nalpasan ti amin kada tarading. Anya ti panagkunam. Namnamaam ka di pa ngagsinublian ta. Nalpasan a ginupad ko anamin pinsan ti amin. Kat sikamat lang tinagaramid iti gapuna. Agyaman ka kit di. Ta saan ka nga indarom. Nga uray mabalod ka. Amom ka di nagbalinak a martir iti denam. Ngam itilaksid ti impapay mo kanyak. Sinider ka di. Anya ti naramid mo. Nagabuso ka. Amelia. Inibturak ti amin alimdo iti sidong mo. Ngam anya ti insubat mo kanyak. Kinarkarom. Nangisangpat ka pa iti babae iti balay ta. Nagawankit din abain mo. Natangsit ka ng agsaso. At siguro ng lalaki man niya. Anya. Siyak pa iti. Pumanaw ka na. Talagang awanan ka itibain niya. Panaw! Demonyo! Saan ka ngagpakpakita pa'y kanyak? Talagang awanan pa hindi kaya tao. Ad-addan akagurak nanang. Imbis nga kidaw iti pamakawan, kas jaykit din timbaga na kanyak. Bastos at talaga anak ko. Awan serbi na tao. Narigat ti saan ama makawan nanang. Ngam iti da ito'y ama paspasamak itakada kami kanira ding. Pakawanan naklangan ti apo. Ngam jak ba pakawan. Maawatan ka anak ko. Adon ato kan rigat. Nabuslunan alwa tinagarubos kanyak. Masapul nga agbalinak anatib ka para iti anak ko. Para iti arapaap ko iti anak ko.
Nakasaritak ni Mari Marinel. Nagdamag aking kuanan niya talaga tigapuna. Apit tati pa nagawit yun. Adi pa'y nalpas ti kontratam. Kat? Kahit ko pangkankan ka. Amangan ukas di lang timbagam. Tapno na dalos kalatta. Ngam iti kinapudno na. Adda relasyon nyo iti amom alalaki. Kat pinagtalaw na kati asawa na. Saan mo nga amuti ibagbagam? No sana kasta. Apay nga rod ipimanaw ka. Kat nagawid kan. Imbisa nagsapol ka iti sa baling amom. No. Apay adi ka makatagari. Gusto ka di tiatap ko. Ngadda relasyon nyo kat imparbumlaang apinanggap na kaaramasan tanaduktalan ti asawa na. Sa bagay. Anya ko mapay ti bagam kat agpay sumot ita balang kantis ka a babae. Kundi dilaw ka kanyak ngadda babae. Ngam si kamot lagahim ti adda lalaki na. Isupay kat nga ta a pinagawid na kanti amam. Takas iti nakunak. Naduktalan ti aramid yo iti amam alalaki. Ngam pinagparang yo lang nga pinanggap na kaaramsan. Saan ka di? Nalpaskan? Ha? Ibagakkan ka. Awan karbengam nga agsaw iti kasta kanyak. Tadinak matbibiyagan. Saan asikat imang pakpakan kanyak? Kang runan ti amin. Saan mo nga amuno niya tinapaspasarak iti abroad? Wana, kasano ko mga ibagam ti panagam ampang mo? Sikat ti awanan baing. Sa anak anagam ampang. Ngamkit di, pinagpangapan nak aramasan iti namindo ataras ti amok. Wan, pinagpanggapan nak agundawayan ti inchik nga amok. Ngam na imbaglaangan tanasalak ni baktibagik. Kandimtang ni Marinel iti day di may kadwa agundaway apanggap na karamasan ti amok. Na imbaglaangan, tasaan ko nga insinsi na kanyak ti kutsilyo akalasag ko. Mila. Umdasa na pagyamahanak ti apo. Tanakaawid ak babaan matlaang iti tulong ni Marinel. No kasta. Puno amin ngin sa laysay na. Kunak no nagtulagan nyo lang, tiba kayo. Ngam ammom ka di. No asino ti puon ken gapo amin dagitoy. Ammom ka di no asino ti akimbasol iti amin. Sika! Tano ammom kumati pagrebengam kas ama ti pamilya. Sa anak kumaan nagpursigi anapan nagsakripisyo iti sabali a lugar. Ngam awan sirbim, pasig akong sumisyon timpay mo kanyak. Saan ka na uma ng paspasakit kanyak? Tanang isang pat ka pa iti babae iti mismo abalay ta. Iso pa nga asim. Sardangan na kon. Di na kon riribukan pa eh. Di mon dagdagan pa iti dagansan iti barukong ko. Day talang tikid-tidawakan ka. Katsapay la ko matamapat ka. Tanunam na maumpay la ang agsinublianta. Saan ton ama pasamak dayta? Girl, I need you. I need your love. Talaga ka di nga awan asim kininanang ko. Markanak. Maamiris ko abid do tinararamid ko. Makonsensya. Makonsensya.
Adda ka di kasta arik nayo. Kalpasan dagiti aramid nyo kininanang. Anya ka diti basol na. Takas talatan ti empayo kinkwana. Idin tuta inayat na kayo. Sige. Saan ako nagpayagpay? Awan sirbi yung ama. Anya na ito'y anaramid ko. Yak may ladaman ti marik na kita. Kada kita kinaka. Anya na ito'y anaramid ka. Kasano ang maaturok ko, nakitipindot ko. Hello, Marinel. Hello, kumusta kan? Nasayat matlata. Uray, adda dudukot kan sakit tinakam ko gapo iti nagpaspasarak. Kahit kumasarungkaran yung busy akmat. Talaga kadiasan kan nga agsubli dya abroad? Saanan? Nagpakada akong kadakwada. Adamot basit nga ornong mi, so pagrugan min iti basit adigusyo. Huwan Ngamsa na bale, adan tugon dawa isarungkaran ka. Agyaman hak. Nasayat ka unay agayam. Aday ta ka manan ako nak. Saan manan na maputput na panagyaman mo? Naimbag ka nga minagayam. Manan. Uri si kamat. Kasapay nga rod baliwak to manan tumawagkan ka. Adang amin papanan mi iti asawak. O sige. Basta relax ka lang. Malpas sumatlaang, mapukaw tumatlaang ti sakit tinaka mo. Ag-move on kan. Wen, katagyaman nakiti kinaimbag mo. Manan, alawanan, anyan. O sige, bye. Bye. Ay, naimbag pa'y ni Marinel. Pulos nga awan may baga. Naimbag launay ni Marinel. Dakkel ti utang ko naimbag anakam kan kwa na. Ngam, agrubwatak. Inaktulungan ni nanang. Uray para supli aklang. Masya naklaunay kan kwa na. Nakakaasya mangisaksakad iti pagbiag mi. Naimbag langan. Tadamat basit sumsumrak iti linukatak ami ni Marta. Dakkel mati na kay sukatan ti inted atulong kanyak iditi opisina ti gobyerno a concern kadagiti OFW. Asaan anasaya ti nagbanaga na iti abroad. Kan, adapay na itulong da Marinel kanyak. Ay, naimbaglaangan. Taagturpusan ni Mark iti daytoy a semester. Adda kiti sa nukuning at tayo ti palay da katukanga. Yung mga paikas lang nakarikap agramang tao da. Sa tao dita. Kat ko akasalita na Emilia. Lalo di kahit kong ipagkakangkuana. San asumin na ti panunod ko dagitimpaga na kanya. Itala nga maamiris ko tidak ka na nagkurang kanakwada. Yasuke. Kumaro, tiwik ko. Kan, apay mo tinakastoy. Ano nagsarting at tricycle iti patok ti palayda. Ni Amelia ti di masakak. Damat ni Mark. Nagraman ti katukanga ka. Naggapunta nga ta.
Nanang, Apay nga adda kayo manan. oh, Umayo ka di manan pasakitan ni nanang ko. Talaga adi ka makaaw-awat, anya. Imbagak lang arudan asaan kan nga agparang kan mangriribok. sana ka mangriribok, nanang. No adda pa'y nabatbati nga asayo kininanang ko. Sardengan yon. Dahil talaang tikid-kidawon mi kada kayo. Maawatan nyo ko ma. Lola, mapanak iti ayan ni nanang. Ipan ko dahito agas na. Mabit lang anak ko. Kahit ka kumakasarita. Ni, milagro. Inawagan dak iti anak. Talaga mo't nga anak ka, Mark. Italang anang gagkudayta, sipod adan puot ko. Pasig abugtak kas kada ungat tinangag ko kada kayo. Sige, panahon kayo pa'y ditoy. Kat kuma, saan kayo nagpakpakita pa'y? Girl, I need you. I need your love. Anya ti kinunam, anak ko. Makasangsangit ni tatang mo, anak isarita kan ka. Uwan nanang. Nariknak ti kasla pa nagbabawi na. Anya ti amo tayo. Amang ano agpampamarang laang. Tapno maala naman ang tirik na kan panagtalak tayo kinkwana. Husto ka, anak ko. Adda kayat na agun-uden. Tadamag ko. Awan pa yung timayat amakisarita ken kuana kadagiti sigud a barkada na. Kun nakakutkutungan nanang. Awan ti basol ta iti dayta, anak ko. Basol na. Husto kayo nanang. Daytan ti bunga ti kinadakes na nga ama. Mabitlaang, umayan. Si Kamanan, nagtangkan at talaga ti ulo matao. Nauli magkamen, saan ka kuman amang riribok pa'y? Sana kay may amang riribok, nanang. Anya nga rod ti mayam? Kahit ko lang kumustahan na kita kinak. Agina? Tabigbigang payla ang ida nga agina, kalpasan a pinasaktam ida iti kastaunay? Adda ka di matlaang patagdaken ka, kalpasan dagiti impaay mo kadakwada a konsumisyon? Pagbabawi ako na kiti nararamit ko. Itala nga mamiris ko tidak kalabidot kan nagkurang kadagiti aginak. Nasayaat, ta nakapagpanunot ka nakaamiris kamitlaang, ngampanag ko nagkatnaladawan. Nana. Saan basta pa ng pasakit ti inaramid mo kadakwada? Nang runa kin Amelia nga anak ko. Ti kinaawan serbim nga asawa kin ama, tinangidurun ken kuana, tapno mapan agsakripisyo iti sabali apagilyan, nga iso ti dandani na kay Robuan na. Among ka di dayta, ha? Nana. Amok. Ngam ikandak ko may tigundaway amang ipakita ti panagbabawik. Numapakawandak dagiti aginak agraman da kayo. Dakkalan aragsak ko. Nga oray sumina ak iti daytoy apiyag.
amaawatan ti riknak nana. Agpaiso ang nagari tigura iti kaungkak kanirating. Tanulabsan ti agsao, iso tinang dadal iti biyag ko. Gapo iti nagpasarak iti abrod. Un, anak ko, maawatan ka. Ngam, saan ko amay libak? Nagayatakkan ko ana iti awan kasping na apa nagayat. Nupay, nagbalin lang ngay responsable. Nanang, Lola. Ah? Adda na amo kiti agawid akon. Anya dayta? Intareda ka nun ni tatang. Natumba iti asadag ti istor ni Nana Mimay. Ha? Nanang, anya ti plano yo? Kadagay ti kalabas. Nadlaw ko ti kaadda ti sakit na. Diyak mo. Takas la nalunag ti pusok a nakakita iti langana. Kansaanan asumina iti panunot ko. Ti panangawag na kanyak iti anak. Kasla adda bilag anang salukob kanyak, Lola. Nanang. Kat pinampanunot konday jay. Apok. Iti naudi a panagsarita mi. Nariknak ko ti panagbalbaliw na. Saan laeng ada kayo? Uray siyak. Di pa nagpakpakaasin na. Nana. Ngala. At kada kayo daytan no mapanyukitaan. Kaasimot nga agpaiso. Nang runa no awan kabagyan na amapan mangkita kinkwa na ijay ospital. Agyaman ako na Amelia. Nagkalunay na pakaragsak di ka tayo. Rating. Tatang? Ipayo ko man tikal-kalik ako itinauntay apa noon. Di pa makawanyo kanya. Kumudasan na pakaragsak ako. Pakaragsak di pa makawanyo kanya. Kagrunahan di amin. Sapay ko mata makamanak mo ti Diyos iti nagbasulak. Ha? Rating. Naragsak ako na pumusay. Mapakawandak. Saan ka ko mga agsarita iti kasta? Adda ka dito'y ospital. Tapno mapaagaasan ka. Uwan, tatang. Patib ka rin yung kumatirik na yun. Kasta. Napakawanda ko ang anak ko. Amelia. Saan da ka kuman ngay may kinita? No kagura da ka pailaan. Agyaman ak. Mga anak ko. Saan mo ko ma-away-bayan ni nanang mo? Girl, I need you. I need your love.